«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Паломники. Хаж кылыусылар. 47 паломников. 47 хаж кылыусы. 47 паломников. 47 хаж кылыусы. 47 паломников Башкортостана целые сутки не могут вылететь из Москвы в Саудовскую Аравию. Башҡортостандың 47 хаж кылыусыһы тәүлек буйына Мәскәүҙән Сәғүд Ғәрәбстанына оса алмайҙар. 47 паломников Башкортостана целые сутки не могут вылететь из Москвы в Саудовскую Аравию. Башҡортостандың 47 хаж кылыусыһы тәүлек буйына Мәскәүҙән Сәғүд Ғәрәбстанына оса алмайҙар. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».